بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Aijja cónibar, 17 tarík Muharram, 1440 hijri. Tóile añára tafsiror silsilar mazé tafsirul balaghi wal lugawi wal fiqhi, e silsilar mazé aijja dorossa barazar, zibá niki ayat nombor, Suratun Nabar, 17 nombor ayat lóti 20 nombor ayat foijjonto kessú kodor faida gora zaibo. Tóile añára, بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. Tóile foila dunú ayator tafsir age kessú luwa giyé, ere zikir gora giyé de, إن يوم الفصل كان ميقاتا. Jumla ibáre inna loi takid gora giyé. Ziyanor ifada yián de de ki, zetará niki mushrikin ókkol takzib goijjé, yomul faslore jutlaiye, itarar juwabor mazé inna loiyóre takid gora giyé. Tóile yakinan faisala goribo de din yián ekkán mutaayyin wokto, becók, hono cók sára, ekkán mutaayyin wokto, ziyán niki miat, ziyán niki miqat, awwalin udda akhirin Allah boliyóre, zibar mazé, ze dinor mazé Allah subhanahu wa taala jaza udda sowab dibolla buli wada goijjé. Etolla buli yomul fasl hoiyóre tasmiya gora giyé. Kiyólla, e din Allah subhanahu wa taala يفصل فيه بين خلقه. Ibar makhlukator bútore ibaye faisala goribo de tolla boliyóre hoó giyé de yomul fasl. Tóile baade aiyér de, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Ó din, ze din niki suror mazé fú diya zaibo, tóile e din tuáñra fouj dor fouj, foujan foujan, yani dhai dhai soli aiba, فتأتون أفواجا. Dhai bani baniyóre soli aiba arikka. Tóile foila ayator mazé, zettor mazé, إن يوم الفصل, yomul fasl iba loiyóre, ibar bodolor mazé ayat, 2 nombor ayator mazé yó, يوم ينفخ في الصور. Tóile foila jumlar ikka idafa gora giyé de tolla, zorfiyar uore yom ziba asé, mazé يوم ينفخ, yomore fatha gora giyé, على الظرفية، منصوب على الظرفية. Tóile iba agor iba loiyóre, agor jumla loiyóre bodol. Zettor mazé bodol óibo, hono jumla loi bodol gora zaile jumla iba yó ki gora zaibo? Ekkuɗilla erabi hukum luwa zaibo. Zendilla niki fekar mazé yó asé. Yián maruf de ki, البدل يقوم مقام المبدل. Misalor uore, muzar mazé musah, المسح على الخفين. Tóile yián óilde, zettor mazé manúic uggwá musafiri halotor mazé óibo. Tóile iba غسل الرجلين or bodolor mazé ki luwa giyé de? المسح على الخفين. Theng duwar bodolor mazé, tóile musah jaiz. Endilla المسح على العمامة. Maruf masala yián. Tóile Beci beci masail ókkol asé fiqhor mazé. Misal uore faní no táke de halotor mazé tayammum jaiz táke. Tóile fanír bodolar mazé tayammum, tayammume fanír zaga loibo. Tóile eçé yó zettór mazé yawmal fasli, yawma fatha diyére monsub óiye, innalla buliyére. Tóile e bodolotor mazé, e bodolar mazé dui lombor ayatot yawma yunfakhu. Eçé yó monsub ala zorfiya óiye, fatha diye, yawma. Iyar mazé yawmu hoile golot ói zaibo. Mubtada buli hiyal gorí zodi honikka yawmu fore, golot ói zaibo goi. Tóile bodol iyanor zoriya iyan faida óiye de, iyar mazé ziyan niki bodol estemal óiye buli hoiyére tún lamba gorí tafsil gora giye. Iyanor mazé حصول التفصيل لبعض أحوال الفصل. Foila zen niki inna yawmal fasli hoiye, e iyanor tafsilolla buli, din iyanor hondilla ahwal asé de duniya, din iyanor mazé, iyan dui lombor ayator mazé boyan gora giye. Iyan óilde bodolor faida. Tóile yawma yunfakhu fis sur, sur hoó de iba ki? Ibar hoó de Arabir mazé al-buq. Zilin niki gorur mucór cíng asé, mazottu farok asé, cíngor mazottu ken kulkulla, bora no. Tóile sur iba gas loi banait fare, nuhas loi banait fare. Zettór mazé ibar mazé fú diya zaibo, fú dile mottor beci kowir sáte sóut nelibo. Tóile endilla ekkán surot loi ere boyan óiye. Lekin hakiki hotá óilde, sur ibar ziba zikir óiye, ibar añára tosowur gorí faijjum de. Lekin kaifiyot hondilla gorí, fú hondilla gorí dibo de, sur giya buk iba hondilla, Israfil aláihis salame fú dibo buli zikir óiye. Tóile lekin kaifiyot hondilla, iyan honikka hoi no faribo, malum nai coriyotor mazé. Tóile añárattú eddur mazé sirif buzón nan dorhar de. Tóile suror mazé tuáñra fú dibo, yawma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja. Tóile manúic jamaat boni boni, jamaat boni boni ere, afwaj boni boni ere, ziyán mazé ardolla buli ere Allar hañsé házir óibo. Tóile afwaj ottu buza zadde, afwaj óilde jama fauj, fauj jama afwaj. Yani tawaif udda jamaat, kisim kisim, tarar apna apna mazhab loi, apna apna imam loiyére, dhai dhai boni boniyére házir óibo. Etolla buli Kuran ayator mazé aiccé de, "Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi, fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila." Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Tóile kisim kisim dhai loiyére, dhai boni boniyére manúic házir óibo Allar hañsé. Ér bútore mufassirin ókkole bout dhilla ahwal ókkol likké. Ére zikir asé de, bazun bandoror cokol loiyére dhai bonibo. Ar bazun hinziror cokol loiyére, ar bazun anda, buk. Hulasa hotá óilde, dhoilla bodhoilla cokol loiyére, dhoilla bodhoilla ahwal loiyére, tarar amol zendilla accíl, endilla amol loiyére, maincóttu fouj boni boniyére házir óibo, endilla buza zar. Baade aiyér de, "Wa futihatis sama'u fakanat abwaba." Tóile asmanore kúli diya zaibo. Asmanore kúli diya zaibo. فتحت السماء فكانت أبوابا. Tóile eçé dorza bade dorza. Tóile e asman mazé dorza bade dorza, eilla dorza boni boniyóre. Yáni yián buzáite sádde, asman zettór mazé kúli diya zaibo, eçé dorza bade kessú nái. Yián hoite sádde. فكانت ذات أبواب. Yáni eçé dorza bade kessú dahá no za. Yián añárar zuban tofan, dorza bade dorza. Dorza bade ar kessú nái. تصير كلها أبوابا. Beggún bab boni zaibo eçé. Tóile er mazé, وفتحت السماء mazé, فتحت fi'il madi loi tabir gora giyé. Te yiánor ifada yián de ki, تحقيق الوقوع. Arob ókkole zettór mazé fi'il madi istemal gore, mudari halotor mazé, hazir halotor mazé mesal ore. Te yián óilde wuku onnan tahkik, yáni kúli giyé de dorza asmanor, asmanore kúla giyé de dorza ókkol loiyóre. Yián óilde tahkiki cis. Etolla buli fi'il madi loiyóre zikir gora giyé. Zeén niki age ógiyoi, cis yián zomana madi mazé ógiyoi de ekkán cis. Endilla ki tabir gora giyé. Te yián óilde tahkikul wuku lla buli istemal gora za de. Noóile, وتفتح السماء yián hoi faitto. Te mazé ki hoiye? وفتحت السماء. Zeén niki age mazi zomana mazé ógiyoi. Tóile وفتحت السماء فكانت أبوابا. Yián mazé zodi فكانت mazé gor goille yó, fa diya giyé de, فاء التعقيب، الفاء للتعقيب. Hono ebbe zotfot deri sára ziyán niki cis óibo, yián mazé fa loiyóre, فاء التعقيب loiyóre istemal gora fore. Etolla buli فكانت أبوابا. Fa diya giyé. Eçé bottu aró أبوابا ziyán istemal óiye, yiánore balaga mazé hoó de tashbih baligh, التشبيه البليغ. Ze zagar mazé adatut tashbih nái. وفتحت السماء فكانت كالأبواب. En no hoó. Hoiyé de فكانت أبوابا. Tóile adatut tashbih ó nái, wajhu shabah ó nái. E duniyat zodi no táile, jumla ibáre hoó de التشبيه البليغ. Yáni zibá niki balagar mazé beci uore. Zibá niki beci high rate or mazé táibo, high rank or mazé táibo. Baligh, balagi jumla, ibáre hoó de التشبيه البليغ. Eçé adatut tashbih no táibo, wajhu shabah no táibo. Tóile yián mazé فكانت أبوابا mazé beci tashbihul baligh istemal gora giyé. Misal ore, خالد أسد. خالد كالأسد no hoó. Tóile adatut tashbih sakit gora giyé. Ze zagar mazé adatut tashbih sakit gora za, wajhu shabah sakit gora za, tóile ibáre hoó de التشبيه البليغ. Ei hísafe ayat ibár mazé فكانت أبوابا, yáni endilla gorí asmanore kúli diya giyé de, zeén niki dorza boni giyé, dorzar dhoilla ói giyé. Dorza bade ar kessú nái, ar zuban tofan. كالأبواب، أبوابا أي كالأبواب. Tóile ettór mazé zomin loiyóre, asman loiyóre ek ói giyé. Eçé ar hono hajiz nái, en buza zar. Etolla buli, تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Firista ókkol uçér lamer baade, tarár uore ziín niki amor Allah subhanahu wa taala mukorror gora giyé, ettór mazé tará iín loiyóre mocgul tákibo, lamer uçér tarár amorore tonfiz goríbolla. Etolla buli Kuran mazé aiccé de, ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. Tóile baade aiyér de, وسيرت الجبال فكانت سرابا. Tóile iyór mazé سيرت zibá asé, ibá óilde asól lofz óilde التسيير، يعني جعل الشيء سائرا. Ek zagattú ek zagat lari felon. Ente buzá zadde mani, e far ókkolore nizor zagattú lariyére ar mikká ni engila tez gorí nibói de zen niki, e faror asolottú kóle goríyére, zilzal óiye fán goríyére, en tez goríyére ar zagar mazé tará farore lari felai diya zaibo, zen niki ki boni zaibo, فكانت سرابا. Zen niki e far ine sarabor cokol ektiyar gorí loibo. Faror cokol ine sarabor cokol ektiyar goribo. Andale e hoile far فكانت سرابا. Endilla gori loredde far in, zen niki dekite sarabor dhil ói zargoi. Sarabor mani ehón tofsilor sáte aibo. Tóile sarab óilde e sahara ókkolor mazé zodi honikka añçe, bout dur dur foijjonto nozor dile fanir dhile deha za. Bout dure endilla duwa loiyére fanir cokolor mazé deha zaibo. Lekin zodi deha zai sa, ere kessú nai. Ibáre hoó de sarab. Tóile وسيرت الجبال فكانت سرابا. Endilla gorí farore nizor asól zagattú lariyére ar zagat nibói de, zen niki sarabor dhilla laibo maincóttu. Zendilla sarabor dhilla maincóttu lage, en laibo, e halot ibáre. Tóile sarab óilde English mazé mirage. English mazé ki hoó? Mirage. M-I-R-A-G-E. Mirage hoile no óibo. Hodúne zendilla leikké endilla hoó. English zubanor hono zendilla spelling endilla fori no fare. Mirage, sarab. Tóile Kuran mazé aiccé de, والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. Durottu tirecce maincé saharar mazé deké de fani asé. Duwar dhilla gorí suke deha zadde dure fani asé. Endilla añí tujurba goijjí de. E baluttu ar ze niki sórak ola rasta asé, ehón gari solodde rasta ya. Tóile inor mazé yó sarabor dhilla fani asé fán lage durottu. Dahe saile kessú nai. Tóile Kuran mazé aiccé de, والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Tirecce fani asé en tar duri duri zaibo, lekin حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. Tóile sarabor mani Kuran mazé de tofsilor sáte age giyói. Tóile mazé fani loi mazé zaibo, kessú no faibo. Yá yó, zin niki bura amol gori ókkol asé. والذين كفروا أعمالهم كسراب. Kufuri gori ókkol zetará asé. Ere bútore musolman zin niki toba no goriyére kufuri halot mazé táki, tará goli gel goi. Tarare azab diyére Allaye abbar jonnot dibo, lekin saza fa foribo, toba no gore de óile. Hulud nai, ziba niki kolma foijje musolman, iballa hulud nai jahannamor mazé, jahannamor mazé zindigi bhor tái no zaibo. Yián óilde Ahlus Sunna wal Jamaar akida. Tóile endilla amol ola zin niki asé kuffar ól, tarar amol ó endilla óibo deri. Tara taribo de añára bout kessú goillám, bout kessú faiyum. Añárare aijja rahám goribo. Lekin ó ziba niki sarab deha zade asé, deha gele kessú nai, yá yó tara zettót mazé halot, tarar hisab kitab óibo, tara ziror mazé kessú no faibo. Tarare sulot dóriyére dhekka mari mari jahannamot golai diya zaibo. Te yá yó sarabor mani endilla. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. Zedilla niki sarab asé, e sokol boniyére far ókkolore, in óilde ahwal yawmul qiyamar bútore, etolla buliyére, dhoóñr dhoóñr hawadis in pec óibo. Ér bútore iín zin zikir ói giyé. Tóile إن جهنم كانت مرصادا. Mirsad óilde مكان الرصد. Ó zaga ziyán, ze zaga niki cíyari gorí, cíyari dhílla goríyore maincóre rakaba goré. E zaga yíanore hoó de mirsad. Tóile jahannam ehón hoité saádde, yakinan jahannam óilde mirsad boniyore beça asé. Yáni rakaba gorér. E zagattú hondilla hondilla manúic zar, bála manúic zar né, bura manúic zar né, soñi dóriyore asé. يترقب أهل المرصاد من يأتيه من عدو, mesal uore. Hondilla hondilla manúic zar, ducmon zar né, ahlul rasd ókkole, ahlul mirsad ókkole, zeilla niki beci cíyar goríyore tíyai táke. Yá yó mesal uore, ekkán majazi mani estemal óiye deri. Yá yó jahannam ó mirsad boniyore asé. Rakabot mazé asé, beci codid rakabot mazé asé, buzíte sailé. Zeén niki honikka toftic sára honó manúic yíantu basi zai no faribó. Etolla buli ulama ókkole lekédde, jonnotor rasta dóitte honódin e rasta zibá niki jahannamor rasta asé, ibá baiyore za foribó hámaka. Ibá sára jonnotor rasta dóri no faribó. Tóile rewayet ibá Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, ibáttu yó rewayet óiye, yáni mirsad óilde طريقا وممرا، طريقا وممرا، فلا سبيل لأحد إلى الجنة حتى يقطع النار. Yián ekkán ó rasta, ze rastattú jonnoti ólattú dá hámaka e jahannamor rasta ibá far ói za foribó. Tóile yián mazé yián dil de, إن جهنم كانت مرصادا, matlub, maksud óilde yián. Tóile añára ayat ibá foijjonto iktifa gorí. Samnor halkat ókkol mazé ayat ibá loiyore takmila gora zaibó. والله أعلم بالصواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.